Үс күннээх турнир Александр Петров бокс олоҕо мустун диэн боксаҕа курдук спорт уустук көрүҥүнэн дьарыктанар оҕолорго методическай көмө быһыытынан оҥорбут кинигэтин сүрэхтэниитинэн арыйдылар. Бэйэм күрүүбүнэн, бэйэм бу опыппынан хайдах кыра сылдьан дьарыктаммыппынан игин барытын ону туохтаан түмэн бу кинигэ уонна методика таһардым боксаҕа диэн туохтары тренердэргэ билиһиннэрэн тренердэргэ уонна туохтаан напутствие биэрэн бэлэхтээн ыытылаатым. Бу күн төгүрүк остуол тула олорон аныгы кэмҥэ спортивнай үлэҕэ чуолаан боксаҕа туох үлэ-хамнас барарын, өссө тугу оҥоруохха сөбүн ырытыстылар. Данный круглый стол, который проходит во время турнира, это является и научным, и методическим делением опыта тренерского. Если брать простые соревнования, которые проводятся ежегодно, то там не бывает круглых столов, там идут только практический обмен опыта. Күрэхтэһии биир ураты көстүүтүнэн Үөһээ Бүлүүттэн Нурсултан Шалыкбаев уонна Дьокуускайтан Мишель Михайлов профессиональнай аҥаардаах киирсиилэрэ буолла. Турнирга республика тоҕус улууһуттан барыта 75 эдэр спортсмен кытынна. Үс бөлөҕүнэн арахсан бэйэлэрин ыйааһыннарыгар чаҕылхай киирсиилэри көрдөрдүлэр. Хөбүлүүбүн аайы боксанан дьарыктанарбын. Бэйэм от души дьарыктанар курдукпун. Хөбүлээн дьарыктанар биир спордум. Оҕолор маннык күрэхтэһиилэртэн уопут ылан сүүмэрдэнэн инникитин республика таһыгар, онтон тас дойдуларга кыттарга бэлэм буолан тахсаллар. Дмитрий Абрахов, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.